jadi kita baru ketemu lagi. Nah sekarang kita terakhir mainnya di sini. Kalau bisa saya mau pulang. Besok kamu sebelum dari Eko kan? Iya, nih ini siapa nih? Yang nangis ya? Yang bandel? Enggak. Benar. Aku nggak cengeng. Apa tadi itu, Rek? Kita last play, ini jadinya last play. Ini hari terakhir kita main. Terakhir bermain. Main lagi nanti. Tinggal dulu dia. Yang bandel ya? Kamu juga ya? Sehat-sehat. Belum. Lebih. Pinjam ya? Ya. Panas guys. Liatin. Jangan kayak gitu. Kita sudah sampai. Kita mau lihat dulu. Ini lagi semata ya. Karena... Oh, saja. Tapi aku lagi bedain loh. Sepeda kan biar nggak capek orang jalan gini. Dia peka guys. Ini. Anjay, naik sepeda kita genjot terus. Itu kan nggak bisa 0,5 sayang. Ya, terus kenapa emang harus 0,5? Oh. Mana coba be? Sepeda guys. Dapiang guys. Pasangan. Gak mau, aku takut. Gak mau bebe. Kamu takut? Tapi bayar. Ya. Be. Nyamperin be. Iseng tadi cotok ya mukanya. Iya. Lihat ceweknya. Sedangkan cowoknya. Gak apa-apa dia sayang sama aku. Santai kawan. Hah? Gak usah digosok sayang. Wah. Ya. Buaya. Kamu mau nggak jadi pacar aku? Bentar dong. Coba. Oh. Itu. Kata. Tapi happy nggak? Tapi aku lebih bedain kamu tuh. Gede banget ya. Lagi sayang pak, udah nunjuk biar aku langsung arahin ke kamera. Tuh patung. Mihu, kasih baju. Let's go, kita geser ke Blok M teman-teman. Oke, setelah perjalanan kita seharian ini dan apa yang didapatin? Ya pulang. Dan ih, jelek banget lagi. Kan tinggal kamu cut. Coba kasih lihat. Dari Ragunan, main sepeda. Blok M gesernya di Gelang. Energi kita nggak bisa habis, apalagi kalau
kalau sama kamu. Sebenarnya sih energi aku masih kuat ya, cuma karena Tadi aku guys, guys. si yang kecil ini sakit, jadi kita harus ini lah. Ayo. Cek.